Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bak uroe nyang sangat mulia nyoe, pertama-tama penghormatan ulôn tuan kepada pimpinan pondok pesantren nyang mulia nyoe, Bapak Haji Armis, nyang alhamdulillah ulôn tuan ka na bak teumpat nyang mulia nyoe ka padub-padub droe halangan, uroe nyoe ka meurumpok ngon para santri, santriwan dan santriwati. Seulaweuet dan saleuem mari sama-sama disampaikan keuharibaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada al dan sahabat dengan mandum, juga kepada ulama-ulama yang mutaqaddimin dan ulama-ulama yang mutaakhirin. Pengajian geutanyoe bak uroe nyoe kitab Siyarus Salikin nomor 22. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatihi wa bi da'awatihi. Amin ya rabbal alamin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bermula Allah Ta'ala itu Maha Suci daripada pihak, dan Maha Suci daripada jisim, dan Maha Suci daripada teumpat, dan Maha Suci daripada baharu, dan hanya saja Allah Ta'ala itu Qadim, yang menjadikan sekalian yang baharu ini lagi kekal. Jadi, pelajaran geutanyoe bak uroe nyoe menyangkut dengan tauhid, dengan keutauhidan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang Maha Suci hana meupihak. Allah kon di ateueh geutanyoe, kon rot wie, kon rot uneuen, kon rot keue, kon rot likot. Juga Allah kon u yup neuh geutanyoe, kon rot wie neuh, kon rot keue neuh, kon rot likot, kon rot ateueh. Geutanyoe hana tabeupihak keupada Allah, rot na rot wie uneuen, juga Allah hana beupihak keupada geutanyoe. Pat mantong na geutanyoe na Allah. Kon dikeue, kon dilikot, kon rot wie, kon rot uneuen, meunan cit Allah kon rot keue keu geutanyoe, kon rot yup, kon rot ateueh, kon rot likot. Nyan maksud daripada Maha Suci daripada pihak. Geutanyoe hanjeuet tameupihak keu Allah, Allah hana meupihak keu geutanyoe. Keumudian, Maha Suci daripada jisim, daripada beuntuk, daripada zat. Allah Ta'ala zat dan sifat, tapi kon lagée zat geutanyoe. Kon lagée zat geutanyoe. Beureuséh daripada ka muttasil dan ka muttasil. Kon teususun daripada sesuatu, dari juzu'-juzu' sehingga menjadi urat, menjadi daging, menjadi asoe, menjadi atot, jeuet keu saboh-saboh atot, jeuet keu sibungkai, jeuet keu sihat. Kon meunan. Maha suci daripada jisim, daripada bentuk, dan maha suci lom Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada teumpat. Allah hana meuteumpat. Hana meuteumpat, peue di ateueh keu di miyueb sikon. Pat mantong Allah na sajan geutanyoe. Dan pula maha suci daripada baharu. Nyang geukheun baharu, sesuatu nyang awal jih hana. Dudoe na, nyan baharu. Allah phon kon ka na, cit ka awai na Allah. Dan Allah nyoe kadim, arti jih la awwalalah, hana awal. Meunyoe tanyoe na phon, na phon. Phon hana, nyan na. Allah hana meunan. Lagée beunileueng sa, dua, lhée, peuet, limong. Nyoe limong, yue gohlom limong, peuet. Peuet yue gohlom jih lhée. Nyan lhée yue gohlom jih dua. Dua yue gohlom jih sa. Sa yue gohlom jih peue? Hana sapeue pih. Nyan tamsilan jih. Hana phon, laju bak sa. Nah, nyoe kadim la awwalalah. Hana phon, cit ka phon kon ka na. Allah mula-mula nyan keu Allah. Nah, hana dimulai oleh sesuatu yang lain. Nyan arti kadim. Nah, mula kon, phon kon ka na. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoe menjadikan yang baharu lagi kekal. Segala sesuatu yang na nyoe adalah Allah yang menciptakan, Allah yang peuna, dan Allah kekal, baqa. Jadi, dari phon kon ka na Allah hingga sampai seterus jih sabe-sabe na Allah. Kemudian, wala taktafihil ardun walas samawat. Artinya, dan tiada meliputi akan Dia oleh segala bumi dan oleh segala langit. Langét dan bumoe nyoe aséng daripada Allah. Hana rôh lam lingkup bumoe dan lam lingkup langét, nyan hana rôh Allah. Tujoh lapéh langét dan tujoh lapéh bumoe nyoe hana Allah-Allah keunan. Nyoe maksud deungon hana dicakupi oleh langét dan bumoe. Ya. Hana rôh meuliputi lam langét dan bumoe. Aséng, langét neuciptakan lé Allah, bumoe neuciptakan lé Allah. Asoe bumoe, asoe langét, teumasok geutanyoe, nyan ata neupeujeuet lé Allah. Maka Allah teupisah. Allah Khalik nyang menciptakan. Geutanyoe makhluk, barang nyang diciptakan lé Allah. Langét dan bumoe serta asoe antara keduanya nyoe ciptaan Allah. Lagée ureuëng peugét sesuatu, geutanyoe ureuëng inong peugét timphan. Nyan timphan aséng dari ureuëng peugét. Timphan, timphan, ureuëng peugét, ureuëng peugét. Nyan hana jiteupeue lé timphan, ureuëng peugét timphan nyan meuaneuk jaroe dan meuaneuk mata. Nyang teubalot nyan timphan, lukhong, eungkôt payet, nagasari, dara malas nyang boh geulukah dalam. Nyan paleng-paleng dipike lé sabe-sabe timphan, lé lukhong dan peue-peue nan macam-macam, nan meunan macam nyan. Kiban ureuëng peugét nyan. Ikheun lé timphan. Nyan keuh lagée geutanyoe di maraya bacut. Rayeuk bak lukhong. Nan turi lukhong. Pisang keuramah boh. Ngon teupông sagée ataupun teupông tubik. Ya, hana boh até dalam. Lumpur jibalot tu. Nyang ubé sapai tu. Koh-koh tu lawang bau. Raya jih. Ya. Ikheun lé kulot. Meunan cit. Raya bacut tu. Han trok ipike tukang peugét jih nyan meuaneuk jaroe. Mulai nyang meuaki, meumata, meuigoe. Han ék, han ék pike. Pakon han ék pike keu tukang peugét jih nyan meuigoe? Kareuna nyang na ié jih keu sabe-sabe timphan nyan, sabe-sabe nyang balot. Nyoe timphan ngon pucôk nyang balot. Meunyoe pulot, ôn tuha. Meunyoe lugok ngon ôn gudong bijeuet. Hana meucéta. Sakang balot. Ipike, ipike, kana jih makhluk. Ureuëng peugét, ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Han trok dan ék pike meukeupiah ureuëng peugét jih. Meusilop, han ék pike. Meunan keuh geutanyoe dan ék tapike, han trok. Allah Taala zat, meujisé, meubeuntuk, meubukoe. Dan han geubri pike. Taduek, tahe, bukan peugah nyan, tahe. Teungoh kupike kiban Allah Taala hai, jak hal laén, bèk pike. Stres. Hanjeuet geularang. Bahkan tauhid, watèe ka han ék tapike lé, ka nyan ka trok, bèk dikarang. Saban lagèe timphan pike keu ureueng peugöt, hai teumeung, paléng-paléng pike. Lagèe geutanyoe timau ubé gunong lé. Timphan ubé gunong. Nah, hai pike meuigoe, meu-ôk, meu-ôk bunyong. Meunan kheueh Allah Taala zat, tapi kon lagèe zat geutanyoe. Dah han geubri pike. Bèk taseumike keupada Allah bak zat Allah, tapi pike keupada Allah keupada sifat Allah. La tasawwaru fi dzat, wa tasawwaru fi sifat. Meuteumeung Allah deungon taseumike bak ciptaan Allah. Ureueng-ureueng kafé nyang hana seumah Allah, ureueng kafé musyrik Makkah, Agama peue mantong, Cina, agama Seumahapui dan sebagainya. "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض قالوا الله." Meunyoe tatanyong bak ureuëng nyang hana seumah Allah, nyang seumah leumo, nyang seumah mata uroe, nyang seumah krueng, nyang seumah kuala, nyang seumah bak geulumpang, nyang seumah apui, soe peugöt langét dan bumoe? Seupakat Allah. Boh meunyoe Allah nyang peugöt, keupeue cit ka taseumah patong, lé ka peuet ka seumah. Lé ka peuudeb apui, ka peuudeb hien, ka peuudeb lilén, ka seumah. Nek kamoe, ban lahé kamoe, ayah kamoe, cit ka seumah ata nyoe. Nyoe ata nyoe bèk teupeue. Nyoe hareuga diri kamoe. Kamoe teutap meuikot, teutap meupeutui deuh ateueh peue nyang ka geupeubuet lé nek-nek kamoe. Kon hana kamoe teupeue. Nyoe nyang kamoe seumah nyoe, hai peugöt langét dan bumoe. Tapi, nyoe wasiet nek nyoe kamoe. Nyan ban jawaban ureuëng-ureuëng kafé. Teutap jiakui nyang peugöt langét dan bumoe adalah Allah. Meunyoe that takarat, meunyoe that takarat, tatanyong, nyoe nyang carông-carông teupeu seuôt, tamah seuôt. Kamoe nyang seubeuna jih Allah cit. Man meulalui nyoe kamoe seumah Allah, meulalui apui, meulalui leumo, meulalui ureuëng. Nyan meunyoe ka carông-carông trok keunan seuôt, nyan ka rab bacut, ban ka bahan laén lé nyoe. Tawasul nyan. Meulalu apui. Nyan keuh bèk kapeusyarikat Allah. Dipeusyarikat awaknyan. Namun diakui, tapi meulalu apui. Mana ka meukunci, ka hampah laju. Han jadeh nyan. Nyan jih. Nyang keujeuet teuntang agama Islam, teuntang dalil-dalil Islam sangat jeulaih. Jiteurimong lé até geutanyoe hana arat, hana meupaksa dalil-dalil Islam. La ikraha fid din. Hana jinéh paksaan pada agama. Nyan peue arti jih? Nyoe inoe na beudôh tuboh nyang dayah, ya tuboh na ureuëng seumeubeuet, na arif, ya peugoe. Nyang na beudôh geujak, geujak meureugoe, teuh kali keudua, ka brat beutôi tu ngon alat seumeubeuet, ka rayeuk tu. Ka pie, pie, pie. Hana lé beudôh, nyang ka ateueh ureuëng teuma. Ka kali keupeuet, nyang ka kali ngon kayèe, ka ubit ka ngon droe, ka tijik timang. Ya, seuôt. Tika keunong ie ataupun ka keunong ba gatéh. La ikraha fid din. Hana paksaan bak agama. Nyan salah surah. Nyang surah droe jih la ikraha fid din, dali-dali agama hana meupaksa, hana rab lam ulèe ureuëng teuteumong. Hana rab, iteurimong. Mudah iteurimong. Allah, na Allah yang menciptakan langit dan bumi. Lagèe dawa Nabi Ibrahim ngon ayah jih. Dawa Nabi Ibrahim ngon Namrud. Toh Tuhan? Tuhan lôn nyang peugöt, lôn nyang peugöt kah. Nyang peumaté, nyang peuudép. Oi, lôn bijéh lôn. Idrop daru tabang. Iramah aja. Seuôt Nabi Ibrahim. Tuhan lôn nyang peujak mata uroe rot timu u barat, nyang peulôp teungoh peugisa lom. Aci kah? Nyan barô takheun. Nyan pih mudah-mudah jiteurimong. Hana rab lalé ureueng. Meunyoe Tuhan leumo, leumo inong di awai induek, nyan rab lalé, tapi teuma. Leumo Tuhan, leumo inong nyan kan, nyan keu Tuhan. Apui keu Tuhan. Dan sebagainya. Na nyang laôt. Arab. Dalil-dalil agama hana meupaksa itamong lam ulée ureueng. Teupeugah bukti nyoe Allah. Itamong ureueng hana arab. Agama laén teupeugah agama nyang seumah apui. Keu Tuhan apui, arab lam ulée ureueng. Hai timong, hai tem. Patong keu Tuhan. Hai tem. Nyoe arti la ikraha fid din. Tiada terpaksa dalil-dalil agama. Han paksa iteurimong lé ulée. Hana rab. Nyan salah-salah surah, roh muba teuh keunong ié beungoh. Teuh hana ék beuet. Ha. Ha, lagée ureueng teungoh jak eu nyang teungeut, na nyang mayang, ya, na nyang ka ipoh keureutah nyan. Ya. Ikheun lateh, hai peue main dukat nyan. Ka nyan. Ya, iteurimong, bagaih iteurimong lé ulée. Maka agama Islam deungon ikalon sifeuet Nabi Muhammad, keuadaan Nabi Muhammad, ikot Islam. Saidina Ali teungoh muprang, ban geudah ureueng ithon ngon perisai. Perisai lagée talam naga thon. Nyan-nyan meutumpôk lé. Saidina Ali ka ithon ngon perisai, ngon thon meutumpôk. Ya, ban makam tumpôk, kana teuga that, ban keuneuk beuet teuga teuk, lheueh iluweue, lheueh ija. Deuh aurat. Hana deuh tak lé. Nyoe tanyoe bèk paih. Tahamôi tu kan. Dia nyan cacah lah. Pakon hana geutak. Ka deuh aurat. Beuah malée geudeuh aurat. Nyang saboh teuk watée geuneuk dah jih, nyan, hai lawan lé. Imeulhô talo. Ban ka talo, kiban cara beuna peurlawanan. Iludah ya bah teuh muka nyan deungon nyan. Tu iludah ya bah. Hana jeuet geutak lé. Meunyoe tanyoe rencana tak lhèe goe, nam goe teuk. Cacah. Nyoe kan? Hai ludah ya bah. Ya bah teungoh hék ludah teuh muka. Pakon hana geutak lé? Meunyoe lôn tak lom nyoe kon kareuna agama lé, kareuna ludah bah teuh muka. Beutôi teuke keu meunan deungon droe. Pikiran teuh ureueng keuneuk lé kan ka tingkat that pikiran. Kata-kata cit satu sagai, kupabéh. Rak deh, kupabéh. Nyang pabéh-pabéh ureueng padahai Izrail, ka meuteuntèe malaikat geuatô-atô nyang ba ujeuen. Nyang atô angén, nyang atô ujeuen. Nyang atô raseuki. Nyang peutrön wahyu. Nyang tukang cok-cok nyawa. Watèe beungèh, kupabéh, pajan waki lé Izrail. Keudeh kupabéh, mandua ka siwaki Izrail waki, pajan waki. Geujak tanya, kupabéh tu. Hai pajan neuteurimong waki lam Izrail. Pajan pun keuneuk juga. Meunan ditanya laju, nyan arok tikin-tikin bak jaroe nyan tu. Nyan na parang-parang. Kupabéh. Pajan waki ni Izrail. Peugah lé ureueng. Nyoe di antara contoh-contoh dali agama iteurimong lé ulèe. Musoh sekalipun teuh aurat, geujaga aurat. Hana bak aurat nyan teutekai, nyan jiteucong. Aduh, pikoh. Di ludah ya bah, ka beungèh. Ka nyan ka beungèh. Jadi, meunan Islam, meunan Islam. Mak jaroe, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan contoh-contoh la ikraha fiddin. Dalil-dalil agama nyoe, peue keuh nyoe, iteurimong lé ulèe. Cocok ngon pikiran. Nah, jadi meubeuntuk meuzat, tapi kon lagèe zat geutanyoe. Nah, kemudian, wa annahu mustawin 'alal 'arsy 'alal wajhil ladzi qalahu wa bil ma'nal ladzi aradahu istiwa'un munazzahan 'anil mumasalati, munazzahan 'anil mumasati wal istiqrar wat tamakkun wal hulul wal intiqal. Artinya, wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu mempunyai perintah dan mempunyai kerajaan atas aras, atas jalan yang mengata ia akan dia dan dengan makna yang menghendaki ia akan dia, akan segala perintah yang maha suci daripada bersentuh dengan aras, dan maha suci ia daripada tetap atasnya, maha suci daripada bertempat di dalamnya, dan maha suci daripada mengambil tempat padanya, dan maha suci daripada berpindah kepadanya. Wajéb oleh geutanyoe taiktikeuet lom. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai perintah dan mempunyai kerajaan di atas aras. Sering tadeungoe-deungoe aras. Aras nyoe geunisbah keupada Allah kon lagée istana. Istana Raja Fahd umpamanya, Gedung Putih dan sebagainya. Allah mempunyai perintah. Segala sesuatu nyoe perintah Allah. Ya, dan hana tandingan ateueh perintah Allah mempunyai kerajaan. Aras nyang geunisbahkan keupada Allah. Peue Allah di aras, geuduek inan, nyan ka bertentangan dengan peue phon pelajaran geutanyoe bunoe. Allah kon diyueb aras, kon dalam aras. Aras kon rot wie Allah, kon ateueh Allah, kon diyueb aras dan sebagainya. Cuman geunisbah mantong. Geunisbah mantong. Lagée Allah Subhanahu wa Taala na Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam 27 Rajab u langét nyang manyang hingga menghadap Allah. Kui langét di ateueh ulée kon, tapi pada kedudukan yang tinggi. Hanjeuet tapeugah di langét bermakna di ateueh ulée. Geutanyoe diyueb Allah, Allah di ateueh geutanyoe kon. Nyoe meunan cit kerajaan Allah. Allah mempunyai kerajaan. Dan di aras, peue di langét, di dalam aras kon. Ya, kon meunan lagée tapeugah bunoe. Kon rot wie, kon di likot, kon di ateueh, kon di miyueb. Dengan makna Allah neupeubuet peue nyang neukehendaki. Peue nyang galak dan hana soe teuntang Allah? Peue nyang galak neupeubuet? Ya. Nyang keududukan di aras, pat aras nyan hana teumpat. Meunyoe mupat, mupat Allah. Nyan. Mempunyai perintah, mempunyai kerajaan. Peue mantong nyang neusampaikan lé Allah, nyoe sidroe Allah, hana nyang meunandingi Allah. Peue nyang neukeundak neupeubuet, peue nyang neupeurintah lé Allah nyang Maha Suci, neupeurintah dan hana soe nyang ék tandingi. Hana menyangkut deungon aras, tiada tersentuh dengan aras. Arti jih Maha Suci Allah daripada teutab ateueh aras. Maha Suci Allah daripada bertempat. Ya, Allah hana tempat. Allah hana berpindah-pindah. Hana siat di aras, siat ho laén. Ya, nyan lagée nyan maksud jih. La yahmiluhul arsyu, balil arsyu wa hamalatuhu mahmuluna fi qudratihi wa maqhuruna fi qabdatihi. Artinya, tiada menanggung akan dia itu oleh aras. Allah Ta'ala kon ditanggung lé aras, tetapi adalah aras dan segala malaikat yang menanggung akan aras itu. Nyang tanggong aras nyoe diciptakan lé Allah khusus malaikat. Ureuëng tanggong aras teutab, tapi hana geuminah-minah. Saban lagée malaikat Israfil nyang yub sangkakala. Sangkakala na lungkée nyang ipeuruhu rot ujong, beureugu ngon lét-lét bui ngon peulapak asée. Yub gohlom jak lét bui, yub lé, yub asée ka biasa lét bui nyan, ipeulapak. Nyan keuh lagée nyan tamsilan sangkakala nyang na bak babah Israfil, mulai phon jeuet donya neupeurintahkan lé Allah ka neupeuduek bak babah untuk yub, yub gohlom trok peurintah yub hana geuyub dan hana pernah geutés. Ateueh salah saboh peundapat ulama dua goe yub. Phon yub maté mandum. Alheuh nyan yub bangkét. Geupeuduek sabe. Padub ribée thon ka geupeuduek nyang keu umu donya. Maknanya kon malaikat khusus untuk yub ata nyan watée peurintah, ka geupeuduek bak babah sabe-sabe. Bék teupiké nyoe peue tu. Adapun teupiké, pakriban su, yub peuduek sabe lé Allah, nyoe munsu hana meu'oh lom teupiké ka. Bah lôn tés sigoe. Nyoe teungoh dudoe nyoe, pum, geuyub sigoe. Habéh keumah mandum. Nyoe teumpat geutés lé Israfil. Hana amphon. Kan duek tsunami. Hana pernah geutés. Meunyoe geutanyoe, geuyue, geuyue, mak sampoe ka. Nyoe teuh yue sampoe, ka sampoe. Mak, nyan meudua jeuem tamat, buka tamat. Nyan hana ka tés sigoe nyoe. Hana. Nyan ban malaikat. Meunan kheueh ureuëng mat aras. Ureuëng tanggong aras. Malaikat-malaikat nyoe ka na hana nafsu, peue nyang geupeurintahkan lé Allah, hana meugrak. Geutanyoe ka na hana nafsu, nyang tanyoe manusia, nyoe meusaduek. Ha'ék treb. Tika kuweuet tu. Nah. Pai likot, ka ipoh ridak, ipoh keureutah ka lagée layang. Lagée haba meunoe. Hai, taduek, treb. Nyan. Nah, tapi malaikat karena hana nafsu. Geutanyoe wajar. Karena geuboh nafsu. Nyan. Kemudian, Allah hana meuteumpat, hana ditanggong lé aras dan sebagainya. Dan kekal Allah Taala hingga seuterus jih. Ya, malaikat nyang tanggong aras nyoe sabe-sabe geutanggong. Wa huwa fauqal aras was sama wa fauqa kulli syai' ila taqumus tara. Fa waqtiyatun la taziduhu qurba ilal aras was sama, bal huwa rafi'ud darajat anil aras, kama annahu rafi'ud darajat anis sara. Artinya, dan adalah Allah Ta'ala itu mempunyai kerajaan di atas langit dan aras, dan di atas tiap-tiap suatu hingga ke bawah tujuh petala bumi, yaitu memerintah di atas sekalian suatu, tiada bertambah hampirnya kepada aras dan tiada bertambah hampirnya kepada langit. Di Allah Ta'ala tetap hana meupinah-pinah, hana meutamah toe deungon aras, hana meutamah toe ngon langét. Dan tetapi Allah adalah Allah Ta'ala itu yang amat tinggi darajatnya. Allah Maha Tinggi darajat. Itu daripada aras, seperti bahwasanya adalah yaitu yang amat tinggi darajatnya itu daripada yang di bawah tujuh petala bumi, yakni bukan makna di atas itu, di atas mengambil tempat. Tinggi darajat kon ateueh nyan teumpat Allah Ta'ala. Dan hanya makna atas itu, yaitu ketinggian darajatnya, dan atas kebesaran perintahnya jua, perintah Allah rayeuk that, tinggi that. Karena Maha Suci Allah Ta'ala itu daripada pihak, karena segala pihak itu sifat yang baharu. Lagèe tapeugah phon bunoe, Allah hana meupihak, hana rot wie, hana rot uneun, hana rot keue, hana rot likot. Meunan cit Allah Ta'ala kon kuyueb ngon tanyoe dan kon wajib. Wa huwa ma'a dzalika qaribun min kulli maujudin, wa huwa aqrabu ilal 'abdi min hablil warid, fa huwa ala kulli syai'in syahid. Id la yumasilu qurbuhu qurbul ajsam, kama la tumasilu zatuhu zatal ajsam. Artinya adalah Allah Ta'ala itu serta yang demikian itu hampir ilmunya itu daripada segala maujud, dan yaitu terlebih hampir ilmunya dan rahmatnya itu kepada hambanya daripada urat yang di batang lehernya. Allah Ta'ala leubeh toe Allah ngon urat takue teuh maséng-maséng. Maka Allah Ta'ala itu syahid, menyaksikan atas tiap-tiap suatu, yakni terlebih mengetahui dan terlebih melihat akan suatu yang diperbuat oleh hambanya. Maka yaitu terlebih dekat kepada hambanya, karena tiada mengumpamai akan hampir oleh hampir ajsam. Toe ngon tanyoe kon lagèe toe tuboh. Dan seperti tiada menyamai akan zatnya itu oleh segala zat yang baharu. Hana nyang saban geutanyoe nyang baharu nyoe deungon Allah, Sang Khalik, Sang Pencipta. Wa annahu la yahillu fi syai'in wa la yahillu fihi syai'un ta'ala ay yahwihi makanan kama taqaddasa ay ya'iddahu zamanan, bal kana qabla ay yukhlaqaz zamanu wal makan, wa huwal an ala ma huwa alaihi kana. Artinya, dan wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada bertempat Ia di dalam suatu dan mengambil tempat di dalamnya itu oleh suatu. Allah Ta'ala hana geucok teumpat, teumpat pih hana memihak kepada pihak Allah. Ya, yakni Allah Ta'ala itu tiada masuk di dalam suatu, hana tamong lam sesuatu. Dan suatu tiada masuk dalamnya, suatu hana tamong lam zat Allah. Karena Maha Suci Allah Ta'ala itu daripada meliputi akan Dia oleh tempat. Seperti Maha Suci Ia daripada ditentukan akan Dia oleh zaman. Tetapi Allah Ta'ala itu adalah Ia sedia, phon kon kana. dahulu daripada bahwa menjadikan akan zaman. Phon that-that na ilée Allah. Lheueh nyan neupeugét lé Allah segala sesuatu, baru na peue laén, dan makan dan teumpat. Dan itu sekarang ini pun atas barang yang ada ia sedia dahulu itu jua, awai nyan Allah. Jadi hana meusipeue pih nyang hana neupeugét lé Allah. Segala sesuatu, segala sesuatu nyang gét, nyang hana gét, nyan mandum dari Allah. Cuman, meunyoe nyang gét-gét nyoe taseubut-seubut, tapeugah-peugah, nyoe ata Allah. Adapun ata nyang hana gét, nyoe batat beuseubeuna jih dari Allah, nyoe bék tapeugah. Pakon? Adab. Adab. Adab ngon Allah. Nah. Lagée umpama jih ngon ureuëng chik. Batat donya umpama jih bak teungoh rueng ureuëng chik teuh na boh kuéh rayeuk, ubé boh u, ubé glah. Nyan batat donya hormat. Geutat gura, bak rueng abu lôn, bak rueng ayah lôn, boh kuéh ka ubé trok lam seugang. Hai peue na teuma haba kupeugah ubé buet, hana patéh ceukék u. Tidak bajée. Hanjeuet. Ha, tanah, ada tanah hanjeuet. Ada ladôm. Ya, ci deungoe nyoe. Tapike-pike meunyoe ka ngon tabeuet, nyata na ubé-bé buet jipeugah, hanjeuet, adab. Meunyoe bak rueng abu teuh, bak singkée abu teuh hana di-eu lé gob, nyan tajak peugah batat bak tanah jaga adab. Hanjeuet. Peubuet-buet gét geutanyoe ka geuteukeudi lé Allah. Geulhom lam pikeran ka tajak bak teumpat nyoe ka tabeuet dan jeuet tajak sikula na tabeuet, tajak tabeuet bak teumpat nyang laén sikula pih na. Geulhom lam até ureuëng chik teuh geujak. Na nyang geulhom lam pikeran geutanyoe geuilham roh talakée jak, sehingga ka kitab jinoe ka jeuet tabeuet. Dan meunyoe nyoe ka tabeuet kitab sidroe ka trok bak nombor 20 hék. Nyang surah jih nyang meunyangkot deungon Allah. Nyan ata gét. Dan tapeubuet nyang gét-gét. Ka taseumbahyang, ka teutab ibadat, ka seumbahyang jamaah lima watée. Na ureuëng-ureuëng nyang geuteukeudi lé Allah roh cucu. Roh peubuet nyang hana gét. Segala sesuatu pekerjaan, tindakan, perbuatan, perkataan, nyoe mandum ateueh teukeudi Allah. Nyan teuntu sapo na taklok kudrah iradah Allah, taklok. Nyoe buet Allah nyoe, apalagi meuzina, apalagi poh gob. Tapi bék tapeugah, kai meuzina, kai teuntu. Bukan usaha. Nyan kan keundak Allah cit, hana keundak, hana jadi. Cuman, hanjeuet poh-poh jih nyan keundak Allah, hanjeuet poh jaroe, hanjeuet ba padub lagi. Maka keundak Allah, bék meunan cara. Hanjeuet. Hanjeuet peugah. Batat bunoe keundak Allah, hanjeuet peugah. Kan jeuet, jeuet na seubahagian lé Mu'tazilah, buet nyang hana-hana gét, hana jinisbah keupada Allah. Hana jinisbah keupada Allah. Pakon dipelihara oleh Ahlussunnah wal Jamaah, nyoe tanyoe nyang taikot ateueh mazhab nyang teupuji nyang geupeulopori lé Abu Musa Al-Asy'ari dan oleh Abu Mansur Al-Maturidi, Berpendapat mandum buet adalah buet Allah. Teuma nyang brok, nyang brok teutap buet Allah. Lé sebahagian ureuëng-ureuëng nyang mazhab nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah berpendapat, ijaga buet nyang gét-gét ka di saboh pihak ka beutôi. Bék rot tapeugah zina, ceumeucue, jieb arak, sabu-sabu, tanisbah kepada Allah. Tapi lazem daripada na buet nyang hana geuteupeue lé Allah, hana rhoh Allah, lazem darar, lazem brok, leubeh brok, leubeh kureueng daripada tanisbah buet nyang hana gét kepada Allah. Pakon? Segala sesuatu buet adalah dari Allah. Meunyoe tapeugah buet brok nyan seumpama zina, seumpama ceumeucue hana rhoh Allah, berarti kana teujadi buet lam alam di bawah kekuasaan Allah nyang hana rhoh Allah. Soe leubeh brok na buet hana rhoh Allah daripada tapeugah rhoh mandum, walaupun buet nyan buet nyang hana gét, buet brok. Nyoe tinjauan Ahlussunnah wal Jamaah, leubeh brok na buet nyang hana rhoh Allah. Berarti kana sidroe teuk nyang berkuasa saban lagée Allah, naudzubillah. Nyang ceumeucue-ceumeucue, nyang hana gét, hana rhoh Allah. Berarti kana sidroe teuk nyang ék peuna buet. Maka nyang terpuji mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Dan teumeung lé ulée teuh, lagée ulôn peugah meunoe, la ikraha fiddin. Hai, kana ureuëng buet-buet hana rhoh Allah. Nyang brok-brok hana rhoh Allah, kan buet cit. Maka kana sidroe teuk nyang peugah buet. Iteumeung kan? Iteumeung. Ya, kan beutôi la ikraha fiddin kan bak beurah tuboh. Kan bak ék beuet. Kan bak ikot peraturan. Peraturan jeuet peujak lagée beureuti. Berarti meunyoe ureuëng buet salah, berarti nyan hana sayang Allah. Gimana? Hana sayang, buet je dia. Ha. Hana geusayang lé Allah, harôh taakui, bék lagée Mu'tazilah, lagée falasifah. Nya, bak ijaga buet nyang gét-gét mantong geupeubuet lé Allah. Nya, ka sakét aneuk miet hanjeuet. Aneuk miet kan sayang sakét, keunong musibah, rhot ateueh honda dan sebagai jih. Lazem daripada tapeunafi buet nyang hana gét bak Allah, kana buet nyang jipeubuet lé ureuëng laén. Kan kana nyang kha sidroe teuk. Walaupun tugaih jipeubuet hana gét mantong. Pokoknya kan kana iradah, kana pekerjaan. Maka nyang kuat, nyang beutôi, mandum hanjeuet segala sesuatu na nyang hana rhoh Allah. Mandum rhoh Allah. Pancuri, pancuri dia mencuri, belakang aja Allah. Beutôi ngon. Ada nyang belakang, beutôi po jih. Ya. Jadi, Fir'aun. Fir'aun untuk ngon tamah teundak teusat jih, jadi ie teungoh ilée keudeh. Ilakée bak Allah Taala, lôn tupeue lôn droe Allah jih. Tuhan lôn. Po lôn. Ie nyan neubi beu ilée keunoe. Kana jipeulu jih ilée keunoe. Ikheun nyang ka eu, "Meunyoe lôn Tuhan, ie ilée keudeh, ék beupeu-ilée keunoe." Hana tamah ka peulakée bak Allah pih. Nyan keulipikan Fir'aun. Nyan. Jadi beutôi ata Ahlussunnah wal Jamaah, walaupun buet nyang hana gét sekalipun, nyoe Allah nyang mentakdirkan. Allah nyang geubri. Mat Allah Taala hana gilanya, hana rencana untuk gilanya tanyoe hamba. Sebab peue nuraka ngon syeuruga ka geubah kan? Nya. Nyan na buet gét dan na buet hana gét demi keuadilan Allah. Ateueh keuadilan Allah. Kiban meuteumeung adé Allah. Lah, na buet gét, na hana gét. Na nyang gét, na nyang hana gét. Nyoe geutanyoe manusia, watée na khanduri di gampông-gampông. Na khanduri. Nyang ladôm keunong bak seumeura, keunong cang boh pana, keunong preh damé, keunong magun. Lheueh nyan pran dua macam. Na nyang pran keudeh-keudeh u dapu, sampoe trok u dapu, bak inan sapu tan. Nyang dum na boh limo, inan na ié lom, na tipan-tipan lom. Nyang keudeh-keudeh abu-abu, na nyang idang lom. Nyan. Nyang meunan. Nyan ka lagée nyoe cit nyoe. Nyoe nyang gét-gét nyoe. Nyang yub teumpat duek tapeuduek. Teumpat meusadeue. Nyang gét-gét lom keu, nyan keu rang, keu bintéh, keu gateue. Nyang kureueng gét bacut, keudeh keu pageue. Nyang hana gét that-that lam rumoh. Nyan kaya sibak. Nah, ikheun lé nyang bak brôh rumoh. Hana adé sagai poh lôn. Lôn sabe-sabe lam brôh rumoh. Hai atôt-atôt nyan meukeue pageue hanjeuet. Ikheun lé nyang ka keunong bak pageue hana adé, lôn sabe bak pageue. Nyan. Nyan keuh nyang adé ka hai, kheun ureuëng po kayée. Bom nyang kucok kah nyang hak kutot. Bak pintoe jih kugudang tukang preh jamé. Abéh ilôn bak mandum. Nyang hak cang bak iroe ku pakiban nyoe Syekh Khauri bak Walidi, tapi iroe ku bak pisang. Nyoe kali nyoe tuka tiga kiban, nyak duek droe preh jamé dulu. Entah lah jadi ulée ureuëng. Bantu abu, abu buka, tu abu, abu inong. Nyang tukang cang boh panah, tukang terima. Lagée droe jih pakaian, lagée droe. Jadi peugah aleue nyang gak-gak, nyang saré, nyang teupat, nyang jeuet tanyeh, iyup punggong, peuturuti keu teumpat duek, keu teumpat meusadeue nyan adé. Manda peuduek teungkat meusadeue ata taba bak broh nyang meu-atô-atô nyan. Manda meusadeue paih ata nyan. Ata taduek paih ata nyan, kiban taduek. Nyan keuh nyang hana adé. Peuduek bak teumpat jih nyan adé. Nyang maksiet rot adé. Jinoe tatuka nyang jak nyang beuet-beuet lagée nyoe. Nyang jak-jak bak Jumat, nyang tuboh ibadat, lapu. Nyang hana ibadat, tamong lam syeuruga. Kiban lam pikiran, terima. Nyan nyang hana adé kan? Kiban cit nyang adé, nyang ceumeucue, nyang meuzina, nyang hana beuet rot, seupôt. Nyoe nyang tuboh ék beuet seupôt. Tuka tiga ureuëng nyoe. Nyang tuboh beudôh teubang seupôt. Peue ié? Nyang hana beudôh, nyang hana seupôt, paham na ié. Napa? Na adé? Hana, nyan. Bukan deungoe, kamoe deungoe je tengok. Kamoe deungoe. Ha. Ada kamoe deungoe. Kamoe deungoe, deungoe. Ha. Ha, alhamdulillah. Jadi geutanyoe na nyang taat, na nyang maksiet, na nyang buet gét, nyan deumi keuadilan Allah. Kiban neukeujeue meunan adé pakon na syeuruga na nuraka. Allah Taala teukeudi mandum geutanyoe taibadat lagée ibadat sidroe ureuëng. Lagée ureuëng agam nyang dudoe geuék bak saboh bukét, geuseumayang geumat bak sabah khusyuk that-that. Meunan mandum ban padub miliar dari masa Nabi Adam kon sampoe uroe kiamat, meunan makhluk Allah taat lagée taat ureuëng agam nyang sidroe. Tundok patuh khusyuk keupada Allah mandum. Hana meutamah keududukan Allah, hana meutamah darajat Allah, teutap jeuet, teutap tinggi. Meutamah ngon taat tanyoe han. Meunan cit seubalek jih. Bila mandum ureuëng meusidroe tameutaát, lagée Abu Lahab mandum, lagée Abu Jahal mandum. Cukôp brok mandum. Meusidroe hana taát. Sehingga bersatu até mandum ingkar kepada Allah, kufur kepada Allah. Na kureueng deurajat Allah? Hana cit. Hana kureueng. Maka oleh karenanya na nyang peubuet hana göt, na nyang lam nuraka, na nyang syeuruga, göt mandum han meutamah, brok mandum han kureueng. Nyang keujeuet, neupeugöt nuraka, neupeugöt syeuruga, neupeugöt nyang brok akai, neupeugöt nyang hana brok akai, mandum keuheundak Allah, mandum ateueh kudrah iradah Allah. Neupeugöt nyang taát, neupeugöt nyang seumaté. Hana faedah sapeue. Seukiranya taát geutanyoe, khusyuk geutanyoe, ibadat geutanyoe meutamah manyang deurajat Allah. Sunggoh geupeugah lé nyang taát, nyang jeuet na pikeran geutanyoe kadang-kadang. Nyoe tanyoe ka tabeuet. Na ureuëng nyang hana beuet, aneuëk-aneuëk hana geujok bak teumpat beuet, bak sikula dan bak dayah han. Hinan keudroe, meunan cit kafé-kafé mungken tamah kaya. Meuhai moto Cina ngon moto ureuëng Islam. Sidroe-droe nyang hana. Seunang ureuëng kafé. Ipeubuet macam-macam diingkar kepada Allah. Bahkan han geupeutrang lanteue, geuyue sama mandum. Han geuyue seumpék bak Jibril lagée jameun. Meunan pikeran geutanyoe, sayang ureuëng ka abéh maksiet, sayang ka abéh pajoh riba tu. Sayang dum le that, teungoh kala remaja dan sebagainya. Hai tapike leubeh-leubeh di Aceh, kiban ka nanggroe nyoe. Hana tapike dong macam-macam tu. Bah meunan ni. Ya pike keudroe mantong. Kiban keu bah meunan. Bék tapike pakon han geupeugah mandum beugöt. Pakon han geupeuhanco ureuëng nyang teuntang Allah. Hana faedah keu Allah. Beumalém mandum, beujeuet mandum. Taát mandum han meutamah, maksiet mandum han kureueng. Maka nyang keujeuet, peue taát, peue maksiet, peue brok, ka keudroe. Bék pikeran sayang. Pakon meunoe lé ka abéh lagée di Israel. Cukôp jra ureuëng Islam, soe teubiet pih. Nyoe ka teujeupet ureuëng Islam, sabe-sabe jih lé komunis, lé Israel, lé Yahudi. Pakon han sama lé Allah Taala, pakon han geujumpék bak Jibril. Nyang tujuan ulée geutanyoe kan beuleu nyang taát, beuleu nyang göt. Tapi hana geulah lé Allah meunan. Pakon? Di antara laén adalah hana meutamah keu Allah. Nyang lam pikeran tanyoe, Aceh nyoe keuh lagée masa Iskandar Muda. Beugöt mandum, beugöt meuseujid, beuleu ureuëng jak taát. Aneuëk miet beuet-beuet mandum. Bék na jak keumawé, cukôp jai jak keumawé, hai droeneuh ka inoe, ladôm lam paya macam beuet tan tapuhan. Habéh dada gob mandum. Nyang lam pikeran gata keuh taát mandum. Beugöt. Pakon han? Tameudoa, han geuteurimong lé Allah. Hana faedah keu Allah. Tiga tu, maksiet mandum han kureueng, taát mandum han tamah. Keupeue teuma jak samak kafé nyang hana taát? Keupeue meubalek moto Cina? Geupeututong gampông-gampông nyang maksiet keu Allah. Hana faedah. Mandum faedah keu geutanyoe hamba. Nyang keujeuet na ladôm-ladôm pakriban nyang teungku. Tapike meunan donya sayang that ureuëng hana iéleumé tu. Ibadat hana sah, sapeue hana sah. Cukôp brok ka. Beubrok inan, beuhana sah inan. Malée Allah peukah huköm maté mandum. Hana huköm maté, hana meutamah tiada taát mandum. Han kureueng nyang maté mandum. Nyang keujeuet jroh that-that, raseuki that-that geutanyoe geupeutunyok lé Allah ateueh peutunyok. Ka roh lam ureuëng taát, ka roh bak teumpat beuet tajak. Nyang salah saboh geutanyoe geuiradah göt lé Allah. Geuiradah geuh. "Man aradallahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sibarang kasoe nyang lé Allah geuteumeung iradah jroh keu jih, keu meubi syeuruga, nyan geubri keusanggupan untuk jipelajari ilmu agama. Brat nyoe bak beuet. Brat. Nyoe ngon-ngon tanyoe nyang hana beuet, oh lé ka ijak keudroe. Nyang galak wéh tanggai, peuduek-peuduek tanggai keudroe. Nyang galak bah honda, peuduek-peuduek honda. Nyang galak cumcu, cumcu bang. Dan sebagainya. Nyang le that galak inoe HP. Ganti-ganti nyan habéh lé pulsa. Ganti-ganti nyan.